Laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang tau bulih pengidup ti meruan belama iya. Baka tu ku jalai pengerindu Allah Taala udah dipandangka ngagai kitai, Iya udah ngirumka Anak Tunggal Iya ngagai dunya ngambika kitai tau idup ulih Iya. Baka Apai ke udah rinduka Aku, baka nya mega Aku udah rinduka kita, meruan dalam pengerindu Aku. Enti kita ngasika pesan Aku, kita deka meruan dalam pengerindu Aku. Baka Aku ke udah ngasika pesan Apai, lalu meruan dalam pengerindu Iya. Peda kita pemesai pengerindu Apai ke kitai, datai ke kitai nyau dikumbai anak Allah Taala. Laban kitai endang amat anak Iya. Kebuah dunya enda ngelala kitai nya laban dunya enda ngelala Iya. Aku nguluka sida enggau penelap sereta enggau pengerindu. Aku ngangkatka sida ngagai kuyu Aku. Aku ngenduk lalu nyapi sida.